Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz, siz Qadınlar alemi programmanı seyir etesiñiz. Yüce Rabbimiz Muqaddes Quran-ı Kerimde şöyle buyurğandır, Şübesiz ki, Men, insanlarnı ve cinlerni Maña qulluq etsinler dep, yarattım. Ve, inşallah, bugün biz programmamız çerçevesinde acaba balaçıqlarımızğa dinimizni ve ibadetlerimizni nasıl bir şekilde sevdirmek kerekmiz, bu aqta, inşallah, programmamız çerçevesinde söz yürsetecekmiz. Ve bugün programmamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası ve bala ruhiyatçısı Emine oca Asanova bulunmaqta. Selâm aleykum, Emine ocam! İnşallah, bugün biz böyle güzel bir mevzu aqqında söz yürsetecekmiz, yani bizim öz balaçıqlarımızğa ya da kiçik qardaşlarımızğa ibadetni nasıl sevdirmek mümkün acaba? Ve inşallah, bugün biz bu aqqında söz yürsetecekmiz. Ve birinci biz, menim sualim, asılında bir musulman kişi öz vazifelerini, Allahqa qarşı vazifelerini angi yaştan başlamaq kerek? Pek güzel bir mevzu, çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Bir insannıñ Allah ögündeki sorumluluqları, demek ki, Allah qatında yapqan işleri içün esap berecegi vaqıtın, elbette, bellidir. Bu vaqıtqa İslâm terminologiyasında mükellef çağı dep aytıla. Mükellef çağı, bu insannıñ pişkinlik çağına kelmesi, demek işte, on dört, on eki, on dört, on beş yaşlarından itibaren başlay. Elbette, bu fiziologik olaraq er keste şahsiy vaqıt. Bu vaqıttan başlap bir insan endi bütün sorumluluqları üstüne ala. Tamamen bu yaş, on eki, on dört yaş arası insannıñ eñ qıyın, qıyınçılıqlardan keçkeni bir yaştır. Em ana-baba bunı elbette tasdiq eter, çünki bala tamamen deñişe. Daima ana-babanıñ sözüni diñlegen, er şeyni añlatqan bala bir anda deñişe ve böyle farqlı, sırlı bir alem ola. Bu anda işte şeytan daima insannıñ yanında. Çeşit türlü fitneler, çeşit türlü qozğatuvlar, işte buna baq, anda bar, baq nasıl qızlar, baq nasıl oğlanlar ve saire, çeşit türlü bu taraftan insannıñ nefsini böyle coştırıp, haramğa davet etmege tırışa şeytan. Bunıñ içün aynı bu zamanda Allah Teala insanı endi sorumluluqlarnen vazifeli yapa. Demek ki, insan bu an kelmezden evel nasıl azırlıqlar körmek kerek? Elbette, on dört yaşından başlap mına vse, namaz qılacañ, yavluq baylacañ ve saire, ve saire, oraza tutacañ deseñ, bu insan, bala içün bir stress olacaq. Zaten o şimdi büyük psiholojik böyle bir felâketlerden keçe de aytmaq mülkün, çünki özüne ne olğanını añlamay bala. Bu onıñ da qabaatı degil, elbette, içinde o qadar çeşit türlü deñişmeler olğanı içün bu oña aks ete. Sirayet ete. Bu zamanda biz onı daa çoq añlayışlı olıp, onı elinden tutıp, İslâmnıñ qapılarından kirgizmege tırışmamız kerek. Amma eger bundan evel bir iş, bir çalışma yapılmağan olsa, bunı yapmaq pek qıyın olacaqtır. Çünki bu anda siziñ bilgeniñiz, sevgeniñiz bala endi bu bala degildir. Bu başı köterilgen, er şeyni men bilem, ana-babanıñ iç bir şeyden, dünyadan haberi yoq kibi, böyle bir tüşüncenen olğan bir insan ola. Bunıñ içün bundan evelki çalışma pek müim. İşte, bu ösmürlik çağından evelki ana-babaların balağa İslâmnı ve dinni sevdirmesi, eger eksik olğan olsa ya da iç böyle bala össe özü añlar ya da özü yapar kibi böyle bir bıraqılğan olsa, bu, işte, vaqıtnı pek keçirmek pek qıyın olacaqtır, elbet. Elbette, çoq sağ oluñ, Emine ocam. Ve asılında balaçıqlarımızğa dinimizni sevdirmek içün bazı bir usullar ya da bazı bir tevsiyeler barmı ya da yoq? Elbet. Mında Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ praktikasından köremiz. Peyğamberimiz daima bizim içün böyle Küçük olğanda da bunıñ farqına barmay edik. Mına, meselâ, medresede oquğanda, ebet, Peyğamber bizim içün lider, bizim içün baş tacı, bizim içün göñül sultanı. Lâkin onıñ başqa taraftan öyle büyük bir psiholog olğanını men iç bir vaqıt tüşünmez edim. Tek böyle universitetni bitirgen soñ ve bir çoq şeyge közler açılğan soñ, Peyğamberimizniñ ne qadar kerçekten aqiqiy bir Psiholog olğanı ve aqiqiy, bu Allah tarafından desteklenilgen bir şey. Yani o bir diploması, bir magistr, bakalavr bitirmedi, lâkin Peyğamber Efendimiz o qadar aqıllıca ve o qadar, nasıl, ikmetli bir şekilde balalarnen munasebetlerge kire edi ki, episi oña hayran edi ve onıñ sözünden qaytıp da yapmamazlıq kibi şeyler yoq edi. Amma künümizde ana-babalar içün büyük bir problem, balasına sözüni diñletmek ya da eşittirmek özüni. Bunıñ aqqında ne qadar çoq emekler harcana, ne qadar çoq kitaplar yazıla. Amma biz Peyğamberimizniñ hadislerini böyle bir başqa bir köznen incelesek, bunıñ cevabını tapamız. Peyğamber Efendimizniñ himayesi altında, yani onıñ baqqanı bir oğlançıq bar edi, Enes. Peyğamber Efendimiz oña çeşit türlü vazifeler bere edi. Bu da pek müim, işte doquz-on yaşındaki bir balağa o küçük, daa öser, soñ degen bir laf olmaycaq. Daa mektep çağından evel küçük balalarğa bile çeşit vazifeler bermek, bu güzel bir şeydir. Em balanı emek yapmağa alıştırmaq, bir şey yapmağa, yani öz elinen sen becerersiñ, sen küçük degilsiñ, yani onı böyle elinden tutıp büyükler dünyasına kirgizmek kibi. Ve Peyğamberimiz Eneske çeşit türlü vazifeler bere edi. Kimerde Enes radıyallahu anh añlata, Kimerde unuta edim, dey, tışarığa çıqıp balalarnıñ oynağanını körem, başlay edim olarnen oyun oynamağa. Peyğamberimiz evden çıqıp meni körse, dey, bir lafı kerekmey edi, ya da böyle bir baqışı, bir şey kerekmey edi, dey. Men onı körgenim vaqıt añlay edim, azçıq men mındaq uzadım. İşim uzadı ve aynı tez-tez çapa edim işimni yapmağa, dey, Peyğamberimizniñ vazifesini becermege. Demek, Peyğamberimiz ömrü içinde ne bir kere elini köterdi, ne de bir kere sesini yükseltti. Böyle büyük bir psiholog edi Peyğamberimiz. Nasıl olur er insanğa, elbette, ola böyle terbiyeli insan, onen, elbette, terbiyeli laf etersiñ. Lâkin ola insan bedeviy. Ne lafı añlaşıla, ne selâmı bar, ne kelâmı bar. Yani böyle bir terbiyesiz sanki bir adamlar. Ve olarnen bile Peyğamberimiz bunı, yani içindeki bu şeyni saqlay edi, vaqarını, şeyni, ve iç bir vaqıt sesini kötergeni ya da böyle bir başqa bir güzel, hoş olmağan bir surette laf etkenini biz şaatlıq etmeymiz. Elbette, böyle bir şeyge böyle bir şey yoq edi. Ve balaları, işte, terbiyesinde Peyğamberimizniñ meraqlı bir usulı bar. Birincisi, bu eñ müim olğan şey, bu insannıñ örnegi. Bu kerçekten müim. Biz onı kimerde aytamız, amma o qadar emiyetini özümiz añlap olmaymız. Amma kerçekten sen böyle bessoznatelno yapqanıñ bir işte bile kimerde bala seni taqlit ete ve soñra ömrü boyunca bunı yapa. Ya ne içün böyle yapasıñ? Yapma, sen öyle yapqan ediñ. İç farqına barmaysıñ öyle yapqanını ya da ne vaqıt men böyle bir şey yaptım. Bala aynı şekilde böyle bir kseroks kibi insannıñ ana-babasını ya da ocasını, işte, sayğı körgen insanı tekrar ete onıñ areketlerini, sözlerini ve bunı deñiştirmek pek qıyın ola. İşte, bunıñ içün Peyğamberimiz örnek olaraq daima eñ güzel örnek edi. Ekinci tavsiye olaraq, işte, nasıl mümkün dinni sevdirmege? Bu, elbette, añlatmaq, çoqça bilgilendirmek. Bilgisiz iç bir şey olmaz. Biz bilemiz ki, ne içün caillik, caillik ne vaqıt başlay? İnsanlar bilgige önem, emiyet bermegenleri vaqıt. Ne vaqıt insanlar dinden uzaqlaşa? Bilgileri olmağanı vaqıt. Amma köresiñ ki, insan camige kelmege başlay, bir şeyler ögrene ve endi dersini taşlap olmay, çünki o qadar bilgige ihtiyacı olğanını duya. Evel duya edi bir, bir zayıflıq, yani bir, bir şey yetmey, amma ne? İşte bu bilgi eken. Bunıñ içün Peyğamber Efendimiz küçüklerge bile, onıñ kiçkene olmasına baqmayıp, daima añlata edi, işte bunıñ, bunıñ, bunıñ sebeplerini. Ve bala biz tüşüngenimizden daa da çoq bunı añlay ve beklegenimizden daa da çoq buna tepki berip ola, yani reaktsiya şey yapa. Bunıñ içün ekincisi bilgilendirmek, daa çoqça añlatmaq, daima balanen laf etmek. Meselâ, rus halqında böyle bir aytacaq olsaq, olarda bu pek darqatılğan. Kimerde ketesiñ yolda, o kolâskasınen kete apayçıq, anda bir zere bala, belkim üç-dört aylıq, anası episini oña añlata, baq, bu maşina kete, bu adam kete. Men kimerde şaşıra edim, ya ne kerek o bala, seni diñleymi, añlaymı? Lâkin kerçekten bu episi yazıla ve bu Ananıñ telâffuzı, ananıñ lafları, nege diqqat etkeni, soñra balanıñ ömür baqışına keçe eken. İşte bu pek müim, pek müim. Ve Peyğamberimiz de daima böyle bir metodqa ne yapa edi. Bundan da ğayrı, işte biz bilgilendirdik, endi nasıl celp etecekmiz, nasıl güzellik, güzel tarafını kösterecemiz. Elbette, bu kimerde bir azart. Bütün büyüklerni bile Kimerde böyle tutqan bir şey azart ola, yani bir yarış şeklinde ya da bir oyun şeklinde, ya da kim birinci, yoq, men birinci ve saire. Böylece balağa ibadetniñ, işte, ayttıq da, bu üç aylarğa, meselâ, azırlanmaq meselesinde mümkün böyle bir taqvim yapmağa, er kün bir vazife çeşit türlü ve balanen yarışmağa, men ve sen. E, men büyükim, al, men saña köre yapacam. Ve böyle balağa böyle bir azart duyğusı berilse, elbette, bala isteycek birinci olmağa, qazanmağa. Ve böylece em çoq, daa çoq bilgiler alacaq, em daa çoq vazifelerni becerecek da, elbet. Bundan da ğayrı, pek müim olğan şey, balanı eşitkenini köstermek. Çeşit, bu mevzuda çeşit böyle farqlı tüşünceler bar. Yaqında bir kitapta oqudım, ayta, işte, balanıñ bereceginden daa müim, sen onıñ eşitkenini köstermek. Yani, belki o senden soraydır, eñ limuzin ya da anda pek büyük bir konstruktor, 5000 tura ve saire. Elbette, bu an sen oña alıp olmazsıñ onı, meselâ. Amma onı eşitkenini bildirmek oña endi quvanç olaraq yeter. Ve men bunıñ, bu sözlerniñ manasını bir hadiste taptım. Hatırlaysız, Hasan ve Huseyn Peyğamberimizniñ yanına keleler ve deyler ki, Ey Allahnıñ, işte, ey qarbaba ya da ey Allahnıñ Peyğamberi, biz deve isteymiz, al bizge deve. Ve Peyğamberimiz elbette o vaqıt böyle bir imkânı yoq, deve almaq içün eñ azından bir Jiguli aqçası olmaq kerek ya da bir maşina almaq içün. Peyğamberimizniñ böyle imkânı yoq edi. Peyğamberimiz ne yapa o anda? Başlamay, mına aqça yoq, olsa alırım, söz bermek. Peyğamberimiz dört ayaqlana, ayta, mına, baqıñız nasıl güzel deve, oturıñız. Ve o balalar em şeñleneler, em ne sorağanını bile unutalar da böyle bir şeyden. Demek ki, kerekli vaqıtta sadece kimerde balanı eşitkenini belli etmek, bu pek büyük bir şeydir. Em din mevzusında bu müim. Kimerde bala Allah aqqında çeşit şeyler soraylar, nasıl, büyükmi, qayda otura, ne yapa, qayda baqa. Ve bu alda böyle kimerde ana-babalar başlaylar buzlanmağa, morozitsa aytılğanı kibi, nasıl cevap bereyim çünki buna? Böyle aytsam, dinden, yani yañlış olur, böyle aytsam. Amma işte o anda balanı eşitkenini kösteresiz ve böyle qolay bir cevap beresiz, elbette, bir çerçeveler içinde. Amma bu istekni, bu sualni içinde qaldırmamaq kerek. İlle bir cevap tapmaq kerekmiz bu mevzuda. Bunıñ içün böyle çeşitli metodlar bar dinni sevdirmek içün ve Yüce Allahnı sevdirmek içün. İnşallah, bularnı güzel bir şekilde qullansaq, vazifemizni becerermiz, inşallah. Faydalı olur. Çoq sağ olun, Semine ocam. Esselâmu aleykum, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programması çerçevesinde Qoranı ögrenem rubrikanı seyir etesiñiz ve biz sizni üçünci dersimizde selâmlaymız. İnşallah, biz bugün arıflerni ögrenmege devam etecekmiz. Endi evelden olıp keçken derslerimiz esnasında biz siznen yedi arıfnı ögrendik ve inşallah bugün nevbetteki arıflerni ögrenmege devam etecekmiz. Keliñiz, ilk evelâ, evelden keçken arflerimizni tekrar eteyik. Elif, B, T, F, peltek arfimiz, Cim, H, H. Yani biz bu yedi arfnı keçtik, inşallah bugün nevbetteki arflerni ögrenmege devam etecekmiz. Bizim nevbetteki arfımız D arfıdır. Adı del, D, böyle bir şekilde söylenir. Hatırlağanımız kibi, bütün arflerimiz kelimeniñ başında, ortasında ve soñunda farqlı yazılalar. Keliñiz, olarnı da ögreneyik. Del arfı kelimeniñ başında böyle bir şekilde yazılır, yani nevbetteki arflernen bağlanmaz. Kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde, yani evvelki arfnen bağlanır, nevbetteki arfnen bağlanmay. Ve kelimeniñ soñunda böyle bir şekilde yazılır. Kene de evelki arıfnen bağlanır ve böyle yazılır. Del arıfıdır. Nevbetteki arıfımız zel, yani z sesi, amma peltek bir şekilde aytılır, yımşaq ve böyle qısıq bir sesnen zel arıfı aytılır. Aynı bir şekilde yazılır, amma kene de töpesinden böyle bir noqtacığı olur. Yani böyleliknen biz arap elifbesiniñ ekinci peltek arfını keçtik ve böyleliknen zel arfını tilimizniñ ucunı azıçıq çıqarıp böyle bir şekilde aytmaq kerekmiz. Bu, elbette ki, şarttır. Zel arfı kelimeniñ başında böyle bir şekilde yazılır. Töpesinden böyle noqtacığı olur. Kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde, yani evelki arfnen bağlanır ve kelimeniñ soñunda aynı böyle bir şekilde yazılır. Zel arfı. Nevbetteki arfımız ra arfı. Böyle bir virgül dayın yazılır, uzuncaraq ve ra sesini bizge kösterir. Yani ra arfını aytqanımız vaqıt böyle keskin. bir şekilde onı aytmaq kerekmiz. Ra arfı kelimeniñ başında böyle bir şekilde yazılır, kelimeniñ ortasında evelki arflernen bağlanıp, böyle bir şekilde yazılır ve kelimeniñ soñunda kene de evelki arflernen bağlanır ve böyle bir şekilde yazılır. Ra arfı. Nevbetteki arfımız bizde Z ya da Zeyn arfı keçe. Kene de ra arfke beñzeyip, böyle bir şekilde yazıla ve töpesinden böyle bir noqtacığı ola. Z arfı keskin, böyle sesli bir arftır. Ve böyleliknen biz onı, keliñiz, kelimeniñ başında nasıl yazılğanını ögreneyik. Z arfı böyle bir şekilde kelimeniñ başında yazılır. Kelimeniñ ortasında böyle bir şekilde yazılır ve kelimeniñ soñunda böyle bir şekilde yazılır. Böyleliknen biz bugünki dersimiz çerçevesinde yañı dört arfnı keçtik. Keliñiz, olarnı tekrarlayıq. Del, zel, ra, ze. Böyleliknen biz bugün daa da dört yañı arfnı ögrenip, Quran-ı Kerimimizni daa da inşallah oqumağa yaqınlaşamız. İnşallah, biz böyleliknen yavaş-yavaş bütün arflerni keçermiz ve soñunda sevgili Peyğamberimizniñ sözlerini hatırlatmaq isterdim ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste ayta ki, Qurannı oquñız, çünki Quran-ı Kerim qıyamet kününde sizge şefaatçı olur. İnşallah Yüce Rabbimiz bizge yardımcı olsun ve biz kelecek dersimizge qadar siznen sağlıqlaşamız. Asılında balaçıqlarğa biz ibadetlerimizni nasıl sevdirmek kerekmiz. Ve mında bir hadis-i şerif aqlıma kele, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura ki, yedi yedi yaşından başlap balalarnı namazğa ögretiñiz. Ve on yaşına kelse, endi tenbiyeleñiz. Eger namaz qılmaycaq olsa ya da ibadetlerden qaçacaq kibi olsa, endi onen daa da ciddiy bir şekilde laf etiñiz kibi Peyğamberimizniñ bir hadisi bar. Demek, köremiz ki, bir küçük balanıñ böyle Yedi yaşından başlap ibadetlerge endi çağırmamız kerek. Lâkin bundan evel bir çalışma olması kerek, elbette. Bu aytqanımız böyle bir sadaqanı sevdirmek ya da oraza, ülege qadar küçük bir oraza tutmaq ve soñra böyle sanki bir iftar yapılğanı kibi. Eki iftarlı oraza biz onı aytamız, ülede iftar ve aqşam. Amma böyle olsa da, küçük bir tavizler berip-berip, bu ibadetlerni onıñ ayatına keçirmege tırışmamız kerek. Ya da sadaqa berecemiz, mülkün barıp yavaştan Camige atmağa, kimse körmeycek şekilde. Lâkin mümkün balaçığın o semizçik qoluna bermege ve o özü atsın bu sadaqanı. Elbette, içinde çeşit atqanımız vaqıt biz añlatamız, ne içün biz bunı yapamız? Sanki men, menden bir şey eksile, e, men öz aqçamı anda berem, endi alıp olmaycam andan. Lâkin bunıñ manası ne? İşte, oyuncağı olmağan balağa bir oyuncaq olacaq ya da hasta balağa ilâc isteysiñmi? Ve böyle onı tüşündirecek bir Subetnen bu ne yapılsa, alıp barılsa, elbette, faydası daa çoq olacaq. Bundan da ğayrı, bir, meselâ, namazğa turamız, balaçığımıznı çağırmaq yanına, oña güzel bir namazlıq hediye etmek. Bu da pek güzel şey. İnsan daima güzelge meyil eter. Bunıñ içün güzel bir namazlıq, güzel bir yavluçıq, meselâ, ya da taqiyeçik, mümkün üstüne bir bir şeyler daa yapıştırmağa balanıñ istegine köre. Ve böylece bala bu atributikanı sevse, yapılğan işni de sevecek. İşte, kimerde köresiñ, o, abdest alıp, namaz qılmağa turasıñ, qızıñ arqadan çapa, toqtañız, meni bekleñiz, namazlığını sere, yavluğını zornen kiye. O da istey, çünki örnek körüle ve o da oşamağa tırışa bundan soñra. Meselâ, işte, din sevdirmek taraftan da sadaqa aytıq, Quran-ı Kerim. Quran-ı Kerimge sayğı, pek müim şeylerden birisi, işte, bala bilecek bunıñ Quran olğanını. Lâkin onı baladan saqlamaq daima, uzaq tutmaq, yırtar, ne yapar, doğrumı? Men bellesem, Qurannı daa çoq balanıñ eline bermek kerek. Ekiñiz eline alasız, açıp kösteresiz, nasıl arıfçikler, öpsin onı, qoqlasın. Böylece onıñ arasında bir irtibat olacaq. Amma eger daima yüksekte bir çantaçıqta asılı tursa, bala onıñ tek böyle bir skrıtıy, zapretnıy bir kitap olacağını tüşünecek. Amma eger eline berilse, öpse, ne yapsa, bala körecek ki, o daima ana-babanıñ elinde. Bu, demek ki, menim elimde de olmaq kerek olğan bir kitap. Ve daa da böyle başqa bir duyğular besleycek Quran-ı Kerimge qarşı. Aynı şekilde camige barğanımız vaqıt, balanı yanımızğa almaq, meselâ. İşte, evde qalsın, anda ses çıqarmasın. Mümkün onı camige alıp, işte, añlatmağa, mında çap böyle qıçırılmaz ya da başqalarğa keder etilmez. Baq, birisi Quran oquy, birisi namaz qıla. Tesbih bermege, beraber bu motorikanı inkişaf ettirmege, başqa taraftan zikirler. Olar episi böyle güzel şeyler, em episi oyun şeklinde olsa, bala bunı, oña ağır kelmez, neçün maña bunı ne yapalar? Ve bizim amacımız ve bizim, yani, maqsadımız ne? İslâmnı sevdirmek, bir alim yapmaq, bütün er şeyni bilsin, yedi yaşında nasıl namaz qılmağa, nasıl oraza tutmağa degil. Daa çoq bizim ğayretimiz ve ğayemiz bu, balaçıq Allahnı sevsin. Eger biz bunı yapıp olsaq, işte biz yettik ğayemizge. Becerdik. Amma eger sevdirip olmasaq, kene bala qaçsa, ibadetten yapsa, demek ki, bizde bir hata bar edi. Ve bunda pek müim, kimerde ana-babalar qattılıqnen bunı ne yapmağa başlaylar. Neçün yapmaysıñ, otur yap, kel menim yanıma. Elbette, bunda olarnı da añlamaq mülkün. Ana-baba içün bala bir emanet ve o qorqa, bu emanet yañlış yoldan kiter. Men ana-baba dinni kütem, amma eger bu bala, nu, er şey ola bilir, namaz qılmaz ya da bir şey yapmaz, ya da yalan aytmağa başlar. Onıñ içün ana-babalar kimerde daa çoq böyle qattılıqnen davranalar böyle mevzularda. Amma bu böyle bir mevzu degil. Bu mevzuda qattılıq iç bir şeyge yaramaz. Bağışlarsız, kimerde tsirkke baramız, anda köremiz arslanlar, ayvanlar nasıl güzel bir şeyler yapalar. Olarnı tek ursalar, olar bunı yapmaz. Olarğa daima şeker berile. Daima güzel tatlılıqlar berile. Bunıñ içün, yani qattılıqnen, qabalıqnen güzelliklerge ulaşmaq qıyın ola. Bala bunı yapar, amma robot kibi yapar, çünki qorqa kötekten. Amma eger biz bunı ögretsek ve sevdirsek, bala bunı sevgeni içün yapacaq. Ve işte bu bizim maqsadımız. Çoq sağ olun, Semine ocam, pek güzel tevsiyelerni berdiñiz. İnşallah, er kesge faydalı olacaq. Çoq sağ oluñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, siznen kelecek programmızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.